Kyomugusi, Getembe FM na Getembe Television Network, ekeneke unga, Kyomugusi. Noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imejega bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigolidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi bitabo bale nobo manyi wigoro igeti byetebwa ate signal ere enkongo iyewikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 yo bomboli umwanone kirijane. Uya kigimo mwancho mo ligerali lituko nelia Jumapili tariki na 22 omoti nyine wa gatatu mwaka bwa kiri bobere na 25 nomo na manga ganda kane kwa chinsemo ime na isiko ya gusiyo yowekeram ime yakionga chinza ibere nchini ngoro kwaro ni ototo nyangire kurwasa nzema imenyelio ni goto kubwatarana era Wilson Makole. Mwancho mo ligerali kionga chinsa ibere ni gotoko chakoro chinsemo chia keumbu se kelisia kemayiktamuna amasago se dituko lialero aparai na bayiga bwatani bekanisa yo banyaka bagumirana se enchira wasubuna enchira ya mo yo gosangereria heli gosira kanisa yo no musangerekano onyara kabako korwali bagalia bano chesaba na siasa bakorawa amo no senator be county ya Kisii muskeri jadi mu maima onyonga abanyaka bakwana mange igoro yobora ina siasa sensema yaye musiko nyonga nigabolia serikali konyaka bake kwenekalia aba Kenya bonsi chinsa mochonsi amagendero oigo igati yabara yabakwana nigabanyaka bakobolia chikanza kwanda gosirwa eliko egenderelia mulikito Daniel Ntiri namange Ugokwana se parish ya Masago iye kutoka Keumbu imeye county ya Kisii chinga kicho mwega bogosira magacho mwega wegekerenwa na barai onyonka chinga kicho nigabolirie rogongo rwagusi kobe kwa somorobolio bubwagachi wereri oyo chagetigwe oteba abamenyi bagusi na barabo mbobwatu bose bole bwa magendero. Your Excellency the President, the people of Kisii have voted for you. The people of Kisii expect you to share development equitably and fairly. We are told you are taking the railway line all the way to Siaya and you are leaving the Nyamira, Kisii, Migori route. We would want to ask you, Your Excellency, do the right thing. Please make sure the Kisii people get their dues. Let us have the railway line going all the way to Kisii, go down to South Mugrango, let us go to Migori, and let us go and serve our Kenyans who are known as the Kuria. Mwega uyikerenwa na barai egati abo mujumbe ubobasi umuske Innocent Obiri muske Okengo Nyambane Dr. Joseph Virundu kurwase bunge yenyere bari chache egati yabande asense mwende onyonka nigaenekia buna bosio bobochori bole bosio umorobolio bokwane na chiticket inse yebyama bebwato bwa mate na Dr. Fred Matiang'i
nigorache gokorwa ase enchera yobone nobwasi oku ntobwatirio mana intwe ese bari batagete gocha kutujoin tole esemo ya Matiang'i onde taiyo gochikoe gwetigiti kune ebyama binde bigokora ng'omonto ole popira goikaruria aki amenya koe gwetigiti epati yaito gochikoba tindaru ODM lakini ODM yachire bono nche Jubilee ngoja kosoa torochi babo buru basere UDA basi ODM nero yasoire se UDA nche wande se ODM yasifuna noga abutokubwaterera so morebo kuligereria morale muna mangana agendererete ukero omonto agoteba 1 term goes 2 term tali gokwana weka mweburia omujumbe gose gavana gose president tali omurandia n'omuntu ogoja kumanage economy onyeta kumanage uchumi buya onyeta kumanage amasomo buya onyeta kumanage chibese jiria kwa gukedebere chiaye ojo na botoko modenga tigagendeka ase omosangerera kono yogo boigo ing'ana igoro yabasae gosegetwa na kuburiwa kwerikia bona bakichikura osio bobochore bonene nigo kwanirwa n'echingaki ekyo kuburia kwabekwa igoro yabamenyi kurasi county ya Kisii nase chinsemo chiyonchokanene ochora barai bobwata maganio yabali babakirete chikura bosio nje narorire ligoso lyabere nyaribari chachi ligoso eli paka tolika ebishe leo ngero ya asetua chiete bobe ombo edetego abana banyasaye tusabira namaya ekero to abantu bakoriye kero mondo ko wali sapota chao chiteri ngaki turenda amani twensi n'abantu amo nabona nyari bari chache ekero chikura chaere goto tutigare ko abanyari bari chache nkuriba terega seni kya gatembe kurega se parish ya Masago yogotoka Kiumbu imiye county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri na mwanchomo rigereri abamusiye korwa ase bunge ya North Mugirango County ya Nyamira bale mumsiye ward ya Bakeira mumsiye ward ya Mwagamo mumsiye omochole wekyama kyodio Mosedos Nyamanga naboigo abo bonsi banyarkaba niko banyarkaba bagwasokiriti kuri lero asibarekana komwegerera omojumbe bwe bunge yo moske Joashi Nyamoko kubwatikana hamana mangana abere gakurutiranwa ase chinsemechyo anemono aywa bwatranti omojumbe yo moske Joashi Nyamoko naboigo omojumbe omokoro omoske Joseph Kiangoi ba MC yabo niko banyarkaba kubolie omojumbe omoske Joashi Nyamoko nyarkaba ko amasikani nelibagali nyarkaba korera abamenyi be bunge yo amagendero lero na borangire libageri nte ya barai baito baire ngorake barai kerenga kimba bwate chinga kichiabo cyokogamba mweshimiwa Kiangoi nagambete chinga kichiae sai chi generation cha chenjiri twaikire Gen Z alpha ngo chere kurumaega enchira gambete taliera expected ya bantu bande bagambe so naengo sabana amairanira yale getimono okora manoko it's not a good show to our young people namba ibere obora iye mboliko ba defined no voice gose miaka gose ebese bunorangani ile unatoa kwa mdomo defines who you are as a leader so njenaye gotebana nabeko nyarekana bagakambale bakegamba nyetenta atkwanire yita kwanyora ali bumwagamo era abutete busaime omanye koboro language yebuseri ocha koramira barai bandegeti it is not proper so njenate ana umweshimiwa oregeti umweshimiwa Nyamoko nabarai abaminto bara bali bachorire barenga kiegeti tigabasikwe intwe bunabarai ba Nyamira county moso tokuru North Mugirango ntutagiti korora amangana achakire korokana ase mitandao okonyora abarai basoire ko koramana engane yo koramana tilingana nkia ntuna barai abantu togochorwa abananchi nabo bakwamwa ningoko babero mugambi obo ase emyaka 5 egento kende nataka kubatebi kuranjiri kurigunage kuba mbia mono oyu go form MP go support nango moore chikura nagambete 1997 keragamba 1997 track record te yonje bunanje ngukina boni gasaba chumbe bagambire North Mugirango asengenjo to chakero mochumbo kuruku Godfrey Masanyokeri oyo gambe tutigetere gasia na akonyete chisukuru na akonyete chikanisa mpaka naone kanisa ngogenda Masanyo begeta mabati
ocho omochumbo korokuno ombui gagachite ekerubo eiboni yekoruku Nyamira National Polytechnic oche nyamoko boni gana bwate track record yokoreta Nyamira University Nyamira nando ise kurigereria ebintu akore nabo monta ataneye ekenyamoko korete ekenyo yokorete noyo yagotebia abanoti Mugirango ntuanya korra gento kenda akorete lakini ande ndete gotebia abanoti Mugirango na neba kero bugambio ubu arenge nabaketu arenge no konyonturika no ni miakene lakini ndete mbatebiga kero mondo namanyire ngi akorete ndete kubainyoria bamwaga mu baminto mose konyora watchman ije twarinya kenimo ekero chikagu chebetwe ekero mwa tuhagenda somo jumbe nyamoko igagache police station yororo akabika baskari yororo ilinde ko enhance security ina kiato chaite ntubuna bamwagamo ekera gotegerera magania ito otokorera ntubuna bamwagamo tutagete bona igo muntu regetie paka 2027 no muskejo ashinyamacho nyamoko nero mujumbo note Mugirango nero gotogwakirisha ari bunge nero koleta magania ito okorira binte binge chibasari chakote banga 2000 hakuna mwanafunzi hata mmoja asa note Mugirango apply onyora less than 5000 na mwancho muri gatotigarete hase county ya Nyamira nigo ritukuria rero mwarakigwa we University ya Pwani gose Pwani University barake onyari nyarakabaga kanyoro mwasali chinga kia nyarakabaga okobwa gochie ase school no murobeli nyarakabaga kanikigwa amono mwana siasa oyibo igoro mwoncherere kurwase county ya Nyamira uyo magitabu na Rogers Moturi gose Moturi Guardian uyo nyarakabaga gotenera emirobeli yo kwerenegwa kwa gochie school omoriki tofati gadi December na mange Maiga yokumurikira omugano bwa mworokigwa bwa University ya Pwani oyo okorwase nka yokonyora wainse na boigo ise aromuko korwase kenyoro kya muruga ime ya ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango aserieta barakionyari nigo ritkoria rero akanirwa school vesbene yomwaka oyomo na boigo kobekwa egari no mwana siasa Rogers Moturi erio achikogendereria na masomo aye rero iga nabere gakongakanele school fees yane ya 45000 ande woni gango mbekale galime paka school Nyamira Express Premium ngike school elinde ngendere na masomane biamono abali bonsi baile toko boko kwabo chosfike omwana wampu yamono ase promise yawo ngwanye ikiraneti na abande bonsi pintanya ari gwatora akimbu yamono Rogers Moturi tali boniga na beiro omwana ngonya kumwigunde bikorwa byaye Rogers Moturi no muntu bwate ngoro y'abantu Rogers Moturi ekera arule promise igakunyikirani boni ngonkirani irie promise tingi cheti ongeire lirube ongeire chibese ochie school chiakaniru lakiro muntu karoche gukwana maiga yogwaka na chibese icho nigo omuskero Rogers Moturi oyo okoriya boigo obubunge bwa West Mugirango nigo boigo nere akwanire ayaiga ne school fees tuakanire full yo mwaka oyomo kurugabo tuchake kurigio a lasting solution na kyo mwana oyo agokora eskuru asemia kende etatu etigalete abana vale West Mugirango bacha ndigete batabwati ogokonyeka uno mwana unoyo na bange and yet West Mugirango as it is financial year alone mbabeka side 75 million abane kabira bababwane twakanirwe school fees basome abana babataka lakini is a sad story that ntumanyeti mbana kiaba bagosomirwa na 75 million onye mwana oyo tali oyo mobo aiga boigo nigo barakionyari akwerera igoro yetaro yaye ritko ria Ramisi boika ase chiabisi cha CDF chebunge ya West Mugirango ase aomeranete amona yaiga na nigo bono abwatokire ogosaba kwaye na boigo ogosemeria ba CDF na banyarte bago jasitoka bagante bimbailele details cyane bande bya mama ne bya tata application letter yane ID yane abana bogete mambi kuruseito noko rukwana nganda baka CDF office it was on Thursday onega na getoro ama ina na bananya alite ko beroro the whole day kurusaine paka saa 11 lanchi tiare ngo aina maguru twachire tene ndu yane ana mutwira netego egento gyoka banya alite ko ndikera neri rube tu isakara tubandikirete bagandei ngo babali bagwakane ebesiyu so wanja kwinonya nekene akinga kanile ebesiyu kingo ike school and things wago selu ko school
chingaki echecho nigo omuske Rogers Muturi atebire nigo araje kweswana nigati eryo kwenekya buna eira eyo yabwatugetwe korwasia BC yomuske Steven Mogaka yokomosomya busa paraki buna neje waikirana lakini tigatu tuaru kwegenene commitment lete yo go sponsor mwana oyo full for the next 3 years chirijitigale kerena kanireye never honored na inde inche bono nguchakoba gutenererio mwana oyo kubwatia mangana ya CDF ku make sure una that commitment you CDF ya begete ya beiro honored. Hinko ripotera Gatembe koraigase wodi ya Busamaro yegotoka ime ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba na mwanchomo ligerali to gendreta nigo mugavana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati ayanekiri mirobali yo chikogendra gokinia omochi bwo gembo ukwana letu kuligoro ase kansa yamo ime yo mochi yo nigo Muske aratia na kiribuna nigo bwagachi bwenyagitari ya ogembo bogendreta naboigo mirobali yo gokinia ebirengo byo mochi bwo gembo muna bo Croatia chipara nebinchira bire ase omochi yo nimeweka miradi mingi ya kuhakikisha kwamba kaunti hii, kwa sababu naomba kwamba Mungu akipenda tutaifanya municipality kabla sijatoka ofisini. Nilifanya municipality na nataka niachie zile vitu zote ambazo zinahusiana na mambo ya municipality zinapatikana. Mkienda hapa sokoni, hii barabara ilikuwa chafu sana, tumeweka campus. Soko lile pale chini tunashirikiana pia na serikali kubwa kupitia kwa mheshimiwa wenu inatengenezwa. Daraja ambalo liliangusha former deputy governor ambaye sasa ni ambassador ndugu yetu mahali pale kwa mtu tumetengeneza, watu wanafuka kutoka pande na pande nyingine. Mheshimiwa Alpha amefanya maendeleo, ametuletea nyumba za affordable park. Mheshimiwa Mkija, mkiniomba mzuri ile space pale, mtaona kama inatosha na wapea tujengee hizi za municipality. Hapo hospitalini, Mheshimiwa amenikaza sana, anajua Mheshimiwa, hapa ndio nyumbani. Nimeweka milioni 300 za kujenga hospitali yetu hapa ya Ugenya. Ukiangalia iko katika ghorofa ya kwanza, tutaendelea kujenga. Kando na hayo, nimeamua kama gavana, hakuna pesa ambayo nimepata kutoka nje. Hizi pesa zote juzi niliweka mashine zile Mheshimiwa amesema karibu 60 za barabara. mwanchomo ligerali ko geigo kirabo nigo tokana mutimo kamoke kuri nyuma turenda mutimo kamoke igo nigo amangana agenda gutara ase emitanda hanna mono kubwatekana amo nimbere gotebekana koba ange 14 kwa ni gwa ase chinjira chabo bisi ase meyemo iyo kwa ni mibere go senyambera emakaduna makaburini ase county ya Kericho ese amanyikatubna Kericho East Sub County na kubwatakana mana yo nigo abange babiri bagatabanga mebere yo nigerwete se county ya Kisii kone kolengana mono robot korwa se Directorate of Criminal Investigation DCI nigo tabana nigo mebere yerwete ase enyagitari ya Nyamira kone ndo butuki nigo bagenderete nabo igo nigo banikire muna nigo no ene gali ya nyatukoga kwaba mebere guchinsemecho ya nyalikoba ge kubwatwa na gosiekerwa na abanyanyimbo nigo bakiranire ase omochie o Nyamira anamono ase nkendo ya Nyamira konyara kababago chakia obotuki kweneke buna imebere yunga Kenya takabaye kurwase bunge gosese enyagitari yunene ya Nyamira kuikasi chinza mochia Kericho nonye nabo nigo agbotuki gose nigo gose niganza mejo botukia Directorate of Criminal Investigation nigo tamna nigo banyaleli uko ligo roke buna sachinde nigo kugane kwa rwetu go chiase ekigambiro kekanchira na imebere yanyara kabaye kwa nigwa nabo igo nigo banyaka bakwanike buna nigo emerobeli
riera chakari tukoliangyo ase kukanekora ikigwebo sigwe kagambero korwa ribaga mibere yugotindo korwa ndo botukobanya bokoba bokwana kigwa bwo banyaga bakomanyekana nabo igo banyara koba bako menyekana ngani kikyanya tokoba geko oba ita na korengana neri ukerio korwa ase goseljo kugania ko aboba ama amebere yukoyanigwa nigegotebekana na sachinde nigo yabere konya egekeke ase enyagitari yo ya Nyamira enyagitari yo enene ya Nyamira yo na mangana gendete gotukwa mwanjwa mu rigereri na nigo ekyombe kikyane kirumuna niga egatie mebere yo herwete se county igosenya gitari ye county ya Nyamira no botuki nigo bogende tugira botokana mutimo kwa mukego tugira no cyangwa tokandra namage. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwo kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwo n'ebintu bigutumika se e bathroom babwate kitchen sinks nabwo ne tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkonya bale MDF boards konya bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta muna Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imiyomo chijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Omugusi bono lishirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoletera obukoreri bwayo gucanga nasore tutalere imiye nyombe lya Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku rukinsemo cya Kisi kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogosa ngamo naye nagokina nyabunegisaku kyomugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Mwancho murigereka rwa sensemo ya kabere ye kionga chinsa ibere muraibense Moske William Samuel Ruto rya internet araye chinsemo cha Nyanza siritukulia rero nyakabo ikrana ase county ya Omapei ukwana rituko rya gusukuru ase county yu Moske Ruto nigarorekana ko gendera ko mochia abamereri ya serikali asogota abna hatibabwati merobelende yonsi ise gose igoro yo borai meyense ya Kenya. Mtu mwenye hana track record, mtu mwenye amekuwa bunge one term, hajafanya bili yeyote, hajapeleka motion yeyote, debate amenyamaza bunge miaka 5. Saa hizi anatuambia mambo ya ukabila. Mimi nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia nisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa, ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe, akaenda huko akakuwa extortionist, ana extort watu ambao ni wafanyabiashara.
alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Unajua mtu ambaye amezoea kugawanya watu, mtu amezoea mambo ya ukabila, uko kijiji yao ameua wasichana, uko kwao amenyang'anya mali ndugu yake na watoto wao, alafu anakuja hapa ati atanyang'anya mali wa Kenya. Hawezi. He will not. Sijui kama tunaelewana. Juzi nasikia anaongea maneno sijui ya tenda, sijui anaongea maneno sijui ya Chinese kampuni. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Sisi tunafanya kazi na kampuni ambazo ziko na track record. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship. We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Mnataka huyo mtu mtapeli akuja azungushe contractors wetu? Wewe mtu tutakuanika my friend, and you will get nothing. Sijui kama tumeelewana. Tumekubaliana? Mnasema tumalize ukabila na wakabila wote wahame Kenya, na wale wote wenye chuki hawatapata chochote. Tuendelee ama tuendelee? I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa anaitwa good for nothing. Na muraibu kiama kia Wiper Musikesi TV ni Kalonzo Musyoka nare gukua na kurua chinsemo chie kaunti ya Murang'a nigaboldia basaye bweso kia sobonge na kweli kia bana bagichikura munenchira yamo yokweroberia gochia gukora amugusakani kia monchereria sobo chale bandebu mwaka wechiriwe na 2025 nebire. IBC nafungua wanzi kuandikisha upya kura. Vijana wameanzisha #tuko kadi. Sema #tuko kadi. Vijana mko kadi. Hebu weka tuone kama mko kadi, kama mko kadi. Hiyo kura yenu mkichukua safari hii ni ukombozi. Safari hii Kasongo hataiba kura. Safari hii kuso wenu Kalonzo Musyoka na Kenya yote tumeungana kusema united mapema mwaka ujao. Lakini kwanza kura, wangapi tena pamoja na mjenzi wako tayari kuchukua kura? Naona ndugu Rigiji tutaanzisha mashindano. Tutashindana. Kama Makuso wakichukua kura nyingi safari hii, nyinyi mutasalimu amri. Si namna hiyo? Mutasema Kuso songe mbele. Tunasema kazi ni Rigiji songa mbele. Naona watu wa Ingo wamejitokeza. Wao ni wengi. Wakichukua kura safari hii tunataka Ruto ashinde na zaidi ya 5,000,000 za kura. Yeye anajigamba sema ataweza kutushinda. Atatushinda kutoka wapi? Atatoa kura wapi? Ikiwa Wakisii wameamua, Wameru wameamua, Waluya wameamua, Makuso Wakamba wameamua, Mijikenda wameamua, hata Waria wameamua, atatoa wapi hizi kura? Kwa hivyo mimi nimekuja leo kutoa ilani kali. Wakicheza na Rigiji wajue Kenya haiwezi kuwa vile.
na mwancho muligeria sansama chigosori muligeito Wycliffe Tyson Manyara ni gatumanya muna chigosori chiengoyo ya Kenya Premier League gosaba mbere ya Kenya Premier League ni gwachiaga ndrali tukolia rero na kurwa rituko rigoro chenya kwa chigosori gwa kondekia ekia kweto inyolia mono ngeringa timu ya Shabana ni wajata kwa gego ikorwa chigoli berase ya marituko rigoro ne timu ya Gor Mahia tukoroboti orweso gwikira Ball to the right side with Duang turning and putting it in the net. It's Jackson Duang. Aseli tukolia igoro timu ya Shabana FC yabeteke gukoyania amone timu ya Gor Mahia ase omuchi o Nairobi. In the 22nd minute of the match and they make a mistake here and Shabana have equalized. A blunder between the defenders and the goalkeeper. Engoyo eyo nigo yabeteke koera buya ase Gor Mahia yabeteke koyebeka Shabana chigoli bere ase eyemo. Like to call it police marking. A nice lob here, it's in the net by the captain of the side. Litukolia rero timu ya AFC Leopards eyire namba ibere ekoyebwatia timu ya Gor Mahia nigo yainyorera obubui ase okoyeite timu ya Tusker egoli eyemo ase lige na aliesagero. Kenji Madada kwake Kinyanjoi amekataa tena Buffett Shoka. Julien Mete nere ekochenene ya Tusker FC ni gatababuna timu ya Yembu ya ere ase amakiaya egakora buna nigo anyerusirie engoro ime. I'm proud of the players because we come from a big hole. Some weeks ago we cannot compete with this type of team, so I'm proud and of course very disappointed by the result. But I think it's if you look at the opportunities, I think it's deserved for Leopard. Komenta amona ayo nigo atababuna timu ya AFC Leopards nigo babwate abagosori abaya amona abatiotereria abaya abo arachikogania baiche komotiotereria. We don't have a lot of opportunities today. West Ends we've been we haven't dominated the game. It's normal. Leopard have a lot of good players. I don't say they don't have a good collective team and don't have a good game in terms of collective, but they have good players able to score anytime. So it's a good team. They have a lot of good fans, but that's too bad they won't play the CAF Confederation Cup next year. So if we win the cup and we play a CAF Confederation Cup, I will invite the Leopards fan to support us during the competition for the good of Kenya. Freddy Ambani nere no mokochi omonene UFC Leopards nigo agokigwa no bubui obwo. Ikikataa imekataa, ikikubali imekubali. So mimi nasema wachezaji wamefanya kazi poa na nawashukuru sana na tuendelee kufanya kazi tu. Ase chingoyo chinde chia KPL chia gosoligwa rero ngamona timu ya Kakamega Homeboys eyo yarwa makali yegoria yemeyemo amone timu ya Pandari FC. Muranga Silnero nigo yarwa makali yegoria yemeyemo amone timu ya Mathare United. Kariobangi Sharks nigo yaikorwa amone timu ya Posta Rangers chigoli bere ase eyemo. Nairobi United FC nabo igonero nigo yaikorwa amone timu ya Ulinzi Stars chigoli bere ase eyemo. Ase engoyo ya NSL timu ya Gucha Stars nigo yanyeita timu ya So United egoli eyemo ase lige na liesagero ase egetikia Gusii Stadium. Kabati Youth yaikorwa amone timu ya Equity Bank egoli eyemo ase Bosa. Fortune Sacco yanyeita Mombasa United egoli eyemo ase Enugu. Luanda Fira nero yanyora bubui bwegoli eyemo ase Bosa amone timu ya Nairobi City Stars. Wikira rero ase engoyo nene ya Kenya timu ya Gor Mahia nigo itangaine ase chipointe 50 na isano nemo. AFC Leopards namba ibere ase bwate chipointe 40 na kianda. Police FC namba 3 ase bwate chipointe 40. Shabana FC nigere namba 4 ase bwate chipointe 40 boigo ase banyorire chigoli amone timu ya Police FC. Kakamega Homeboys nigo ere namba 5 amone chipointe 30 na kianda. Kurwa asogosie kanigo timu ya Sofapaka echagete ABS Pometi kayebwatia amona timu ya Bidco United. Ekionga chikosoli Wycliffe Tyson Manyara. Mwancho muligere kirabuna to kolera mangana yaiga amaya yeke unga chinsa ibere kolenda sege kare mutwe nigo to kuligeria nsembeli yeke karo tolegeria anamono etaira eyiganyirire yo muraye bwense umuske William Samoei Ruto
gochaka rituko ria Jumapili ya Saragongo rwa gucio itogo chikobanere na gorokwa omoske Samuel Apoko uyo kabira mu MCA bwe ward ya Kyogoro boigoro getikero kyo bajumbe ase ebunge ya Nyaribari chache asaba chali bu mwaka bwe chirubere na 2022 igoto skosha ngigo gorokwa ronyo toto nyangiri kurwa sanza memenyerio nigakorokwa Wilson Makole.